pagi-pagi, ya ampun. Biasanya gue bangun ya jam 6, jam 7 gitu gue bangun. Ini pandai sampai jam 8 begini gue baru bangun. Capek banget kali mah kemarin ya. Ucap pada berenang seharian, masak seharian. Aduh, sekarang gue mau lihat mereka dulu nih pada ngapain nih bocah. Kita lihat udah pada makan apa belum. Kalau kagak kita kasih aja dah tuh bocah tuh sereal sama susu ya. Terus gue kalian bersih-bersih dah habis itu. Bikin kasur kek apa, nyapu-nyapu gitu ya. Kita lihat aja nih aktivitas ada nih kita di sini nih pagi-pagi ngapain aja ya. Tonton terus, jangan kemana-mana ya. Belajar nih bocah nih, bandel banget nih. I don't understand what you're saying, Mom. Cuma heran banget lo. I don't understand. Paling susah banget lo kalau suruh belajar lo. Mom, I don't understand what you're saying. I've just been saying for my whole entire life. I don't understand what you're saying. Why don't you understand? Ngapa lo kagak ngerti? Orang Betawi aja lo kagak ngerti lo. Belajar banget lo. Understand, Mom. Belajar. Belajar. What does that mean? What is belajar mean? I just asked you a question. What is belajar mean? What does it mean, Mom? Study. Oh, it does. Oh, it does. Susah banget lo yang bocah nakal lo. Kayak bapaknya lo. I'm not naughty. Nakal banget lo. I'm not naughty. Gledek banget nih bocah, susah banget kalau dibilangin. Lu belajar aja tiap pagi You berantem mulu. speak in English. Heran nanti bocah nih. You speak English. Tahu emaknya repot nih lagi nyapu. Orang mah kalau dibilangin ya. Bagaimana sih? Bangun ngapa? I'm not getting up. Bocah males banget nih bocah nih. Kebule. Cebulek paling susah banget kalau diajarin. Ayo bangun, bangun mandi, ayo mandi. No, I'm not having a shower. Well, brush your teeth then. Yeah, I will. Sikat gigi, Yes, I will. brush your hair, have time. Susah amat sih dibilangin. What are you doing that? What? That thing. I don't know. I just decided to. Segala kutekan lagi, segala kutekan. Ini lagi makan permen bocah, masa lo pagi-pagi lo makan permen? Tawa lagi dibilangin maknya. Pagi-pagi lu udah makan permen, bangetan banget. Bangun, belajar ya bangun. No, Mandi. no, Ini bocah ya, gosok belak nih bocah bule nih. no. Ayo mandi. Gosok gigi, pakai baju ganti, change your clothes. Yeah, well, just go into this dry. What is that for? I don't know. Did you color it with that thing? Uh-huh. Bangetan banget. Apaan itu, Dek? I don't know. It's cold. Masa Allah. Permen kamu gituin. Is it loli? Mm-hmm. You painted with the nail police. Yes. Police. Kebangetan kamu ya. Police. Nail police. Bangetan banget Nail tuh. police. Jam 8 kalau diomelin. Ini pagi-pagi nih pada puyeng tuh ada bocah. Pada susah banget disuruhnya. Suruh mandi susah, suruh belajar susah. Who are you talking to? Pulang aja sana mau. Indonesia, pulang. Tuh, yang satu lagi suruh quiet. Bule kebangetan mah tuh, mah puyeng. Ngapain, Le? Anak bule. Mau belajar enggak? Awas lu ya, kalau belajar ya. Kalau mami cek lagi loh. Bangetan banget nih pada susah banget pada suruh belajarnya. What? Apa belajar? Apa belajar artinya apa? Maths. Hah? Maths. Belajar. What's the meaning of belajar? What am I learning? Learning. That's I'm it. learning maths. Ribet banget lo pada semuanya. Susah banget suruh belajarnya. Puyeng. Ini lagi nih bocah nih paling tua nih. Perawan. Mulu di kasur mulu lo, di kamar mulu, bangetan banget. Bantuin emak kayak nyapu kayak masak kayak tawa lagi. Tawa mulu tuh. Kalau emaknya ngomel pada ketawa aja. Piran banget nih bocah nih pada nih. Lagi ngapain tuh? Belajar apa nonton film lo? Ngajar banget lo, bocah.
Bikin kesel pada pagi-pagi, susah banget suruh belajarnya. Tuh apa ribet banget mak lu ngomong ini. Udah belajar loh, awas ya. Nanti mak lu ngecek kagak belajar, awas lu. Gibah semua pada lu. Pulangin semua ke Indonesia lu. Kayak jilbab lu sono lu. Nih, lu lihat nih, pagi-pagi kamar si Gaby kayak apa. Buset, udah berantakan banget tuh. Kalau pagi gue bangun tidur, gue langsung dah tuh bikin kasur tuh 4 kamar ya, 3 kamar bocah sama kamar gue sendiri. Kamar gue udah bersih, tadi pan gue udah bersihin. Sekarang nih gue mau ngeliat ini nih, lu pada nih kamar si Gaby nih. Kalau kagak berantakan kayak apa ya, gue mah puyeng dah tiap pagi. Ribet banget bocah. Ria, lu lihat nih gue bikin kasur gimana. Ribet banget sama bocah nih mulu. Kalau tidur sampai semuanya berantakan begini. Gimana ya? Ini pan pagi-pagi, tiap pagi gue begini pan. Ya. Ini kagak ada pembantu di Australia mah. Gak ada apa-apa ya, kita mah kawain sendiri, kerjain sendiri gitu. Agak ada sini mau bantu. Gue ada apaan? Orang bayar bersihin rumah tiap 2 minggu sekali, pan gue kerja gue 5 hari tuh, 5 hari dalam seminggu. Gue kadang-kadang Sabtu Minggu udah capek banget, udah onjok kalau kata orang Betawi mah. Makanya gue bayar orang tuh. Gue bayar orang 2 minggu sekali bersihin rumah gue. Dia gue bayar 700.000 2 minggu sekali tuh. Udah semua bersih dah. Udah tinggal pulang kerja udah bersih banget rumah. Tiap hari Jumat tuh 2 minggu sekali. Enak. Jadi gue tinggal ngurusin bocah, nyuci baju. Itu aja sih kerjaan gue. Lumayan dia ngebantu juga gitu. Selebihnya ya gue kerjain sendiri, kayak masak, nyuci baju, apa gue nyapu-nyapu tiap hari tuh supaya rumah tetap bersih gitu. Habis pulang kerja, apa mau pergi kerja tuh gue bersih-bersih dulu tuh. Ntar pulang rumah udah bersih, pulang kerja, jemput bocah sekolah tuh. Habis itu gue kerja dari komputer. Kalau udah sore mah biasanya dari jam 3.30 sampai jam 5 tuh gue di komputer tuh. Udah, itu doang kerjanya sih enak. Agak kerja gimana gitu ya, alhamdulillah ya gitu. Nih sama si Gaby tuh udah rapih tuh ya, kira-kira 3 menit dah rapiinnya. Habis ya, gimana ya, kita mah orang yang demen bersih gitu, demen rapih. Kalau katanya rumah berantakan, pala kita kagak, rasanya gimana ya, mau pecah. Bangun tidur rasanya aduh ilah, gue mah susah dah bener, agak bisa gue mah rumah kotor tuh. Pokoknya tuh sebelum habis bangun tidur begitu dulu tuh, kasur dulu, kasih makan bocah, habis itu gue bersihin kamar, bersihin kasur bocah, gitu aja udah kegiatan gue. Iya, sekarang kita mau kamar Tasila ya, kita lihat nih kayak apa berantakannya. Yang ini mana yang bule, Masya Allah, bocah demen banget berantakan ini mah, barang di mana-mana. Nyuk kita lihat nyuk, stay tune ya. Nyuk, sekarang kita lihat nyuk kamar Tasila nih, bukan main, kayak kapal pecah. Gue mau puyeng rasanya niatnya juga. Nih lihat ya, Masya Allah tuh, apa aja ada di lantai. Masya Allah tuh ribet banget. Gue rasanya puyeng gue mau bocah ini. Lihat apa, lapan kita yang bersihin, bocah mah males banget. Katanya gak bakalan maunya bersihin kamar sendiri, bakalan tuh. Kalau si Bunga mah ya udah gede itu bocah, si Bunga dia mah bersihin diri, dia mah kagak boleh sama gue nggak mau bersihin, kagak, udah gede banget, udah 19 tahun kepikiran kita bersihin mulu ya kan, agak dah tuh gitu tuh. Gini aja nih bersihinnya nih tuh. Ini bocah nih, bocah bule tuh yang berantakan buat kamarnya tuh ya. Kan kita perlu bersihin ya pagi tuh biar rapi, daripada kita agak puyeng rasanya. Ya mau ngeliat rumah enak itu rasanya, ya mau ngapain kayak seharian kayak udah amat udah. Yang penting rumah kita tuh bersih
Rapi. Itu aja tuh. Nah, kan dari kecil emak kita mah ya ngajarin bersih. Emak kita mah bisa 2 kali sehari ngepel tuh emak kita. Biar kata guru dia mah ada pembantu pan. 2 hari dia mah ngepel. Nah, kalau di sini mah di Australia mah kagak. Lu packing aja gitu tuh. Tiap hari tuh nyapu aja tuh. Entar 2 minggu sekali gue bayar orang. Dia ngepel tuh, dia ngosrag tuh kamar mandi di kosrag sama dia. Showernya gitu di kosrag. Gue mah udah kagak kuat dah. Ketua, maklum dah. Itu kira-kira. Oh di sini mah 2 minggu sekali baru tuh bersih besarnya. Iya. Gimana ya? Bocah kalau kagak dibersihin begini kagak mau bersihin diri tuh mah puyeng rasanya. Nih bocah kembar. Sini dek. What's your name? Go on the camera. What's your name? Bryden. Oh, Coco. Ini namanya Koko nih, bocah nih, namanya Koko. Yang ini namanya siapa nih? What's your name, Baba? What's your name? Biden. How old are you, Biden? 3. Katanya 3 tahun nih bocah namanya Koko. Ya. What's this? 3. Hari ini gue mau kasih tau lu nih ya. Gue mau ngomong bocah nih. Ada 2 anak temen, kasianan banget. Sama bapaknya meninggal umur 9 bulan mereka, ya. Kehidupan gue kasihan, anak yatim piatu bapaknya kagak mau tahu, ya. Bocah lucu banget. Bocahnya kembar, lucu, bule. Resep dah, lu mau pada ngeliat, resep. Nih sekarang gue mau panin anu aja dah, nasi sama sayur sop. Yarin. Mau pada seharian di sini. Gue mau jagain bocahnya kasianan, jadi emaknya bisa anu gitu, bisa libur dah seharian. Kasianan gua. Jadi anaknya totalnya 4 dia. Anaknya dia sendiri 2, anak adiknya meninggal. Kembar, anaknya 7. Diambil sama dia nih yang kembar yang 2 nih kecil-kecil nih. Kata gua sini dah, gua bantuin dah ya. Lu kasianan, malah anak banyak banget. Ada ya, tadi gua jemput tuh, tadi pagi tuh. Ambil dia tuh. Sekarang nih ya, gua lagi angetin nih sop daging. Tuh, gue bikin sop daging, biarin bocah gue empanin sop daging. Katanya sih bocahnya pada doyan sama nasi. Katanya mah, coba aja kita lihat. Doyan apa kagak ini bocahnya? Nasi. Tuh, gue bikinin sop tuh ya, tuh bisa kelihatan nggak? Sop daging, biarin pada doyan, kayak itu bocah. Nih, sekarang kita cobain dulu sopnya ya, bocah kembar kita empanin sama sop, doyan kagak? Yuk, kita lihat nih. Sop. Udah makan nggak? Anu pada? Ya, makan nggak? Rice and soup. Do you guys like soup? No, Beef soup. Oh, you have to try first. Priscilla and Gabriella loves it. Now you I guys. used to love it. Oh, it's yummy. It's yum. I don't like it. You guys mind? Huh? I don't like it. What about if you try first? Ready? No? Oh, okay. Ready? Look, ready? Look, Priscilla, look, Gabriella. Look at Gabriella. Ready? Someone blow it. Make it nice and cooler. Hey. Mm. Yeah. I was coming out. Yum. You want to taste it a bit? You wanna taste- No. Okay then. Okay. Well, I'll make you something else. Okay? Yeah. All right. I'm gonna fry the chippy. Agak bocahnya nggak doyan. Biarin dah. Kita gorengin anu aja dah. Ya. Gorengin chips. Tentang goreng. Kalau kata kita mah, ya. Pada kagak doyan ini makan sop. Dari ribet banget bocah ya. Ini bocah lagi pada berenang. Dek lagi ngapain, Dek? Oh, what are you doing? Tuh lagi pada mau berenang si kembar. Dek. Biden. Is that nice? Kakak, careful kakak.
Tuh bocah kembar lucu banget ya gua mah nggak punya anak begini gue resep banget Ready? malapan gua gak punya anak laki tuh. Ready? Lucu ya. Kakak, careful, it's pretty deep. Yeah, cheese, Biden. Show me your face. Cheese. Sekarang kita mau gantiin baju nih, bocah mau pada berenang. Ini bocah mau berenang. Mau berenang ya, Tong? Ya, lo Tong, pengen berenang, Tong. Tong bule pengen berenang. Aduh, one by one, Tong. One by one, Tong. Ya Allah. Bocah. Pengen berenang ya, Tong ya. Lucu banget lo. Aduh, tuh lihat tuh badannya tuh, lihat. Look. Oh my God, look at that big tummy. Lihat ini pelutnya. Bucek buneng. Take up your pants ya. Take up your pants. Iya, I know. Ngomong apa tahu? Kagak ngerti. Masih cadel kalau orang kata kita mah, masih cadel bocahnya. Come on, jump on the bubbles. Jump on the bubbles, Biden. Just sit on it. Sit down on it. Sit down on it, Baba. Sit down on the bubbles. Sit down. You got the step. Step for you to sit down, Baba. Like this. Nih sekarang gue mau nyarap sama si Bunga nih, si kakak, si Kayla kalau di Australia mah katanya ya. Kemarin tuh gue bikin empal ceritanya tuh, empal. Sekarang lagi gue angetin nih empal pakai sambal goreng tuh, sambal gorengnya tuh, enak banget dah. Sama nasi, kuahnya kuah sop tuh, gue bikin kuah sop sama kerupuk dah ya. Kerupuknya mah sama banget tuh sama punya kita di Indonesia, rasanya juga lah sama bener dah pokoknya tuh. Makan dulu kita tuh, bocah baru pada jajan cookies tuh, cookies sama lagi namanya Subway kalau di Australia tuh ya, isinya roti begitu tuh. Coba buka Kak, liatin Kak, rotinya kayak apa sih romannya tuh begitu tuh, Subway tuh. Nanti disuapin aja itu mah, let them eat cookies first, let them eat cookies.